Salamo e lua se fuluvalu. O le tatalo antavita ia Yehova na te lavea ina o ia, a ia whaasala ie ita ia te ia. O le salamo antavita. Yehova e lo papa. O te vala au antu ia te oi. Awane i ele tali mai ia te au. Ina nei ele tali mai ia te au. O na tusale o a umae o ifo i le lua. Ia e whaafufonga mai i le leo lau ai o iatu. Pe a o walanga atu ia te oe. Pe a o sisi i atu wa ulima i le mea pa ia e whetalai mai ai. Awana i e to sina au whatasi matangata mi o leanga. Ma e ua whai mea leanga. O e tautala whaafifi le mu i e lantou te tua oi. Ai peitai o i o lantou loto le leanga. Ia e amatu ia te i lantou e tusa ma lantou wa mionga. E tusa foi ma le leanga o mea ua lantou whaia. Ia e avatu ia te i lantou e tusa ma le ngā luenga o lantou lima. Ia e tau i atu ia i lantou i mea ua lantou whaia. Aua lantou te le ma fau i mea ua whaia e Yehova. Mga luenga o na au. Na te lepeti ai i lantou. Ai le atia e ia te i lantou. Ia whaafetaia lava Yehova. Aua wana whaafofonga i le leo au te talo. O Yehova, o loo malosi ma loo talita o ia. Na whaatuatua loo loto ia te ia. O na o mawai lea o le fesoasoani. O lea e fia ai loo loto. Ma o vivi iantu ia te ia i lau pese. O Yehova, o lo lantou malosi ia. O ia fo'i o le malosi e ola ai le na ia whaauina. Ia e whaola i lo no. Ma whaamanuia lo tofi. Ia e whawhanga i ante i lantou. Ma ia e whaeaina i lantou e o i le whaavavau.